Mienh muoz-doic, ih zanc meih mbuo keix nzormc nor keix nzormc fai mienh waac, 朋友 mienh ninh dongh nzung nor keix nzormc fai mienh waac, mienh waac se keix nzormc. Yesu hinc mbuonv ninh mbuo buatc, mbuo maiv hnangv ninh zinh ndaangc hinc cuqv mbuonv Maa^li^yaa mbuoqc nor. Naaiv ninh ih dauh zunv mingh mbuoqc wuov deix sai-gorx, mv baac wuov deix sai-gorx maiv sienx. Yesu hinc mbuonv zeic yietc dauh sai-gorx buatc. Nqa'haav oc zanc oc dienh zeic yietc dauh sai-gorx lienz zeic hnangv oc zanc. Nqa'haav oc zanc oc dienh, oc dienh, oc dienh, zeic yietc dauh sai-gorx, zeic yietc dauh sai-gorx lienz zeic hnangv oc zanc. Lienz zeic hnangv oc zanc. Oc zanc. Nqa'haav, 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 oc dienh, oc zanc, oc zanc, oc dienh, oc dienh, zeic yietc dauh sai-gorx lienz zeic hnangv oc zanc. 吃着饭的时候。Nqa'haav, nqa'haav 就 nqa'haav, oc zanc, 那时, oc dienh zeic yietc dauh sai-gorx, 11个, 10个。为什么这11个呢？因为犹大他出卖了耶稣，他自杀了。 Lienz zeic hnangv oc zanc, 吃饭的时候，吃饭的时候。Nqa'haav oc zanc oc dienh zeic yietc dauh sai-gorx lienz zeic hnangv oc zanc. 耀祖就像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，耀祖兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦，啦啦。